Gimana? Kalau nanya kayak dia kali itu. Putih-putih. Jahat. Bukan apa ini? Namanya. Itu apa itu Umi? Ada. Kamu taruh tong kalau mau tidur. Banyak orang. Kita main ini kita. Lagi digorenginnya apa? Nasi goreng hijau itu bakal lucu aja. Iya yang jangan kali besok santri. Kalau nggak itu tidak ada kacang ya sampai bukan